Pamiarsa, Tumpek Landep sane kamargiang nyabran rahina Saniscara Kliwon Wuku Landep pinaka rahina suci ring kalender Hindu Bali sane nyihnayang patemon Saptawara miwah Pancawara, inggih punika Saniscara miwah Kliwon. Makakalih inucap pinaka panguntat ring soang-soang wewaran. Manut I Gede Anom Ranuara, budayawan Kota Denpasar, patemon inucap pinaka selah margi periodisasi nuju siklus anyar sane sida mawasana ring frekuensi gelombang suara. Pet prade nenten anut adung sida nangiang wesanan sane kaon. Punika mawinan rahina Tumpek Landep umat Hindu ngamargiang makudang-kudang upacara kajangkepin gegitan, genta, miwah puja saking para sulingkih. Upacara puniki wantah matetujon nyomia frekuensi gelombang suara antuk metu karahayuan ring pamarginnyane. Kalah puniki taler angken mulat sarira, utamannyane ring sajeroning pangruhan. Mapaiketan sareng Wuku Landep kahanane mangkin wantah panglimbak pangruhan Saraswati kantos Pagarwesi, tur Tumpek Landep kanirgamayang dados ujian kalayakan antuk kawigunan pangruhan inucap. Ring kahanan puniki majanten i manusa muatang pangruhan sane teleb, manah sane wicaksana ring sajeroning nglintangin kauripan. Nah, di sinilah di Tumpek Landep ini, frekuensi gelombang suara dinetralkan, dan penyadaran terjadi terhadap diri atas bagaimana pengetahuan yang kita miliki. Nah, di sinilah kita memunculkan sebuah, apa, kecerdasan EQ dan kecerdasan dalam berpikir, kecerdasan dan kebijaksanaan dalam menyikapi sesuatu. Ini sering kita, apa, samakan dengan sebuah senjata yang tajam. Nah, tajam inilah yang sering disebut landep gitu ya. Makanya landep itu identik dengan ketajaman-ketajaman yang dimiliki oleh manusia, seseorang yang dibangun oleh, apa, pengetahuan yang dimiliki, di sini membuat manusia itu menjadi cerdas dan bisa mengantisipasi semua bentuk-bentuk, apa, permasalahan yang muncul di masyarakat. Kruna landep mapaiketan sareng lanying, inggihan sane mapaiketan sareng pikayunan, utamannyane ring sajeroning nampenin makudang-kudang pikobet. Krama Bali katahnyane ngubungang lanying punika sareng prabot miwah senjata sakadi keris sane kaulengang ring sajeroning pamargi upacara. Pamargi inucap anut adung sareng konsep Siwa Pasupati, inggih punika nguripang kakuatan jiwa tur sida nampenin pikobet sajeroning lebang swadarma ring jagate. Sawatara gending Bali sakadi Da Ngaden Awak Bisa miwah Bibi Anu, wantah matetujon antuk ngelingang mangdane setata nincapang pangruhan wicaksana ring sajeroning nglintangin kauripan. Endra, Bali TV.